Udah ya gue deh, liatnya di IG. Bucin mana? Bucin pacaran itu bucin. Bete, beli rokok mana? Am, jalan kita. Yaudah. Woi, Apa bang? lu lewat gak pakai permisi nih. Oh sorry bang, tadi gua buru-buru. Lu kalau lewat sini kudu permisi. Samain sini. Kagak ada bang gua bang. Ya gua lu. Mau diberantem loh.